Lancée en 2008, la YZF 125R devient R125 en 2014. Si la formule de base reste identique, le style est encore plus sportif, tandis que partie cycle et moteur évoluent pour offrir de meilleures performances. De quoi relancer la mini sportive la plus radicale du marché. La face avant de la R125 a été entièrement revue, inspirée par celle de la R6. La prise d'air centrale est du meilleur effet et les carénages sont aussi agréables à l'œil que protecteurs. Compacte, la R125 pourrait bien passer pour une 600 s'il n'était la taille des pneus, posée sur de nouvelles jantes allégées à bâton dédoublé. L'instrumentation numérique, agrémentée d'un Shift Light, se révèle lisible et complète, un bouton à l'index droit faisant défiler les infos. Au guidon, on regrette des leviers non réglables. La selle, ferme et perchée à 825 mm, est bien taillée pour les petites jambes permettant de poser les deux pieds au sol des 1,65 m. En dessous, il y a de la place pour un bloc-disque. Moins bien loti, le passager aura un strapontin de dépannage. La position de conduite très en appui sur les guidons demi-bracelet favorise la précision en conduite sportive. Même grand, on place facilement les jambes autour du réservoir de 11,5 litres et les pieds sur des commandes reculées bien positionnées. En ville, bien sûr, on fatigue vite. Au moins, maniabilité et stabilité sont au rendez-vous. Le monocylindre 4 temps de la R125 a bénéficié d'une grosse mise à jour avec plus de 70 pièces renouvelées. L'injection a été revue afin de garantir une consommation réduite, annoncée à 2,2 litres au 100 par l'instrumentation pour cet essai. La puissance maxi de 11 kW inchangée est soutenue par le couple de 12,4 Nm présent à tous les régimes. On vient volontiers taquiner la zone rouge à 10 000 tours minute, là où le moteur donne son plein. Sur autoroute, on atteint 138 km/h compteur maxi sans souffrir de la pression de l'air. Sur route, on s'amusera à passer la vitesse supérieure lorsque s'allume le Shift Light, tout en exploitant l'allégresse du moteur. Le freinage est toujours confié à un simple disque de 292 mm à l'avant, mais la nouvelle fourche, inversée mais non réglable, et l'étrier de frein désormais radial sont surdimensionnés. De quoi stopper net la R125. À l'arrière, le simple disque de 230 mm aura tendance à bloquer plus facilement la roue. Méfiance en l'absence d'ABS. Enfin, on apprécie la qualité de l'amortissement, alliant rigueur, bon ressenti de la route et relatif confort, sachant que l'élément arrière est réglable en précontrainte. Un look d'enfer digne de ses grandes sœurs, un équipement au top, une ergonomie ultra pointue et un comportement aussi rigoureux que plaisant et rassurant, la YZF R125 frappe fort. Produite en France, comme la nouvelle MT125, elle continue d'être une arme extra pour se jouer de l'ennui, qui est plus accessible au permis P.